Goode Morjen, goode Morjen, jieda eena. Wie haben ons vondoag loten en Gott siene Jäajenwoat nenn un daut bloos schentlich loten scheen gonen. De Gott von de Schepfunk, niemols stell. De Gott von de Leesunk, muak dän Wajch op. Aus du dien Läwen jeefst, docht wie aules wia nu derch. Aus de Steen wort wajchjerollt, kjenst du doch rauf jekomen. Lot dise Staut lud woaren met Pries. Wuarom sikj jie fa dän Läwendjen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft von Doot es jebroaken, daut veendat aules. De Gott, waut volkomen es, woat soo sennen. De Gott von de Radunk veendat aules. Aus du dien Läwen jeefst, docht wie aules wia nu derch. Aus de Steen wort wajchjerollt, kjenst du doch rauf jekomen. Lot dise Staut lud woaren met Pries. Wuarom sikj jie fa dän Läwendjen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft von Doot es jebroaken, daut veendat aules. Wäajen du läfst, fangt de Hopninj aun. Wäajen du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wäajen du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Wäajen du läfst, fangt de Hopninj aun. Wäajen du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wäajen du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Lot dise Staut lud woaren met Pries. Wuarom sikj jie fa dän Läwendjen en daut Grauf? Jesus läft, nu sinj wie aula lud. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Oh. Daut es nuscht, waut ons kaun scheiden, nich eene Waunt, dee bruakst du aula doa. Du bruakst dee doa. Wie wie waut sent jegonen, dee faulen auf. Du rupst mie rut ut daut Grauf. Du rupst mie nenn en daut Licht. Du rupst mienen Nomen en mien Hoat, daut läft. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, Un aul de Doodes komen toom Läwen trigj, toom Läwen trigj. Jieda Leew von Läwen, un aul de Schapunk sinjt: Wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Du rupst mie rut ut daut Grauf, du rupst mie nenn en daut Licht, du rupst mien Nomen en mien Hoat daut Licht. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Wie haben Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Wie haben Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Wie haben Leew jefungen, Doot kaun ons nich hoolen. Wie sinjen lud, wie läwen, Har, wiels du läfst, Har. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Diene Leew es jrata, diene Leew es stoakja, diene Leew erwakjt mie, erwakjt mie, dee wakjt mie opp. Ekj jleew die, Har, opp diene Jnod es to veloten, aul miene Doag haft diene Haunt mie jehoolen. Von däm Moment, wan ekj oppwak, bat ekj mie dol, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Har. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast, oh Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Ekj jleew diene Stemm. Har, du leitst mie derch daut Fia, en dunkle Nacht best du dicht bie, soo aus kjeen aundra. Ekj kjan die soo aus een Voda, ekj kjan die soo aus een Frint. Un ekj läw en de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Har. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast, oh Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie häa. Gott es hia. Jesus es hia. Kaust du am seenen? Kaust du am feelen? Weetst du, daut hee hia es? Lot junt en siene Jäajenwoat nenn. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Herr. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen wieescht du tru, Herr. Mien gaunzet Läwen wieescht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Dankscheen, Gott, fa wäa du best. Du best groot un du best goot. O Herr, mien Gott, wan ekj beseenen un wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Un wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am nom Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee blad un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Welt. Met daut Trompetenschaulen nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bie mie dol en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du! Dan sinjt mien Hoat: Mien Rada Gott, no die. Woo groot best du! Woo groot best du! Dan sinjt mien Hoat: Mien Rada Gott, no die. Woo groot best du! Woo groot best du! Dan sinjt mien Hoat. Woo groot best du! Woo groot best du! Dan sinjt mien Hoat: Mien Rada Gott, no die. Woo groot best du! Woo groot best du! Woo groot best du! Woo groot best du! Gott, du best groot. Wie aunerkjanen vondoag, un daut du best ons Gott, un daut es wäajens du, daut wie hia soo sent. Gott, wie bäden die aun, du best goot to ons. Wie kjennen opp die vetruen, wie kjennen ons opp die veloten. En dienen Nomen, Jesus. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes, Kjoakj. Welkom hia. Welkom hia to Kjoakj vondoag. Wan hia Jast sent vondoag, waut hia noch nich aul jewast sent, bloos welkom hia. Veleicht best du trigjjekomen von de Staut, nich hia jewast sent. Well die bloos welkom heeten hia. Uk aul dee, waut ons online kjikjen doonen. Bloos welkom to Kjoakj, wan jie uk von tus kjikjen doonen. Veleicht best du doa daut ieeschte Mol, waut du ons online kjikjen deist. Bloos welkom hia. Mucht Gott die säajnen, mucht Gott ons hia soo vondoag ons Morjes aula toop säajnen. Hey, wie fieren vondoag Mames Dach, Mother's Day. Ekj jleew, wie denkjen foaken nich sea jenuach aun, waut de Mames doonen. Waut de Mames en ons Heim doonen, wäa see sent en ons Heim. Wie wellen vondoag bloos de Mames säajnen, wie wellen dee lowen, wie wellen dee opphäwen, wäajen dee schaufen schwoa. Wie sajen foaken, daut de Mana, dee gonen buten un schaufen schwoa, soo. Jo, wie schaufen foaken schwoa met onse Henj. Un oba ekj jleew, waut de Mames met äare Henj doonen, daut es krakjt soo schwoa aus waut wie Mana foaken doonen. See kjrieen Dinja jedonen. See sent de baste Multitaskers. Dee kjennen väle Dinja opp eemol doonen. Väl bäta aus waut wie Mana daut kjennen. Dee kjennen een Uag han dee bie de Kjinja, daut aundre Uag han dee bie dän Gropen Äten, daut dee nich äwakoaken deit. Un dan doonen dee noch met de Henj oppwauschen ooda schaufen, waut emma daut de Oabeit dan es. Dee kjennen daut doonen. Un wie, wan wie daut doonen, wie han daut fuaz aula äwajekoakt un daut schauft goanich soo rajcht fa ons, nä? Oba besied daut, de Mames, dee han eene Leew en äa Hoat fa de Kjinja, waut wie aundre aula nich han. Dee han waut sea Besondret, un ekj see daut en de Mame von miene Kjinja, daut dee han bloos, see haben eene Leew en äa Hoat, daut äa jaummat daut väl leichta aus waut mie daut deit. Un wan miene Kjinja met äare Mame toop sent, met miene Fru toop sent, dan sent dee en goode Henj. Un daut es mie gaunz kloa. Soo ekj bruck doa nich tweemol äwa twiewlen, sent miene Kjinja en goode Henj ooda nich. Un oba ekj well een Stoot tweemol eemol well ekj uk aufwiesen, well ekj sajen, ekj well miene Fru uk mol wiesen, daut ekj kaun uk noch waut doonen. Soo see fua wajch eenes Owes un docht ekj soo, okay, wie han daut berät, daut ekj woa de Kjinja Unkas jäwen, daut wia uk aula goot un daut haud ekj uk jedonen. Oba ekj docht soo, ekj wudd oppwauschen, ekj wudd daut aula oppjerieemt han von Äten un ekj wudd daut Hus noch met besorcht han, de Flua rein jemoakt han. Soo wan see wudden no Hus komen, daut wudd, soo, dee wudd sajen, wow, soo, dee kaust uk noch waut doonen. Oba dan jeef ekj de Anka's un hauden aules jrod foadich un haud dän Basem jrod äwa däl jekjräajen, om de Flua rein moaken. Un dan jinkj onse Garage Däa op. Un dan hieed ekj daut, oh, soo waut es de Tiet aul. Un ekj haud daut bloos nich jedonen jekjräajen. Un doa soo wort ekj en. Oba wia mie daut bloos noch kloara, daut ekj haud kjeene Idee, waut daut meent, ne Mame sennen, Dach ut un Dach en. Wiels ekj wudd daut bloos goanich kjennen doonen. Ekj kaun uk goanich doonen, waut de Mames kjennen doonen. Un wie wellen vondoag de Mames bloos opphäwen. Wie wellen junt lowen, wie wellen junt bloos de Aunerkjanunk jäwen, waut junt trafen deit. Bowenop noch doonen de Mames sea foaken daut, waut wie Mana wudden sellen doonen. Wie wudden sellen leiden, onse Famieljes leiden, un dan doonen de Frues daut noch. Daut es bloos bowenop noch, waut see doonen. Un soo, jie sent uk bloos wieet, ne Aunerkjanunk to kjrieen, un wie wellen bloos een Säajen bäden äwa junt. Hey, wie wellen aule Mames bloos een Haundklautsch jäwen un dan woa wie bäden fa an. Soo, wie wellen fa onse Mames bäden. Voda em Himmel, dankscheen. Dankscheen, daut du ons hast Mames jejäft. Wie wellen onse Mames vondoag säajnen. Un wie froagen die, Gott, bliew bie ons säajnen. Wie brucken de Mames. Gott, ekj froag, daut du woascht äa Jefeel wajchnämen von, daut see doonen nich gaunz jenuach, ooda see doonen daut nich gaunz goot jenuach, ooda see doonen daut nich gaunz rajcht. Gott, nemm daut Jefeel wajch, see doonen mea aus jenuach. Un wie aunerkjanen daut vondoag. Un wie wellen an bloos opphäwen, Gott. Un wie froagen, daut du an woascht säajnen vondoag. Un bloos noch eemol, Gott, dankscheen. Dankscheen, daut du ons hast Mames jejäft. Amen. Hey, wie wellen no de Kjoakj, dan woa wie hia soo buten woaren, doa bie dän Informationsdesch woaren Bloomen sennen, aule Mames, un waut doa wellen Mames sennen, got bloos doa han, un doa woaren see junt ne Bloomen jäwen. Doa es een kjliena Booth, wua jie kjennen Bilda moaken met june Famielje toop, ooda got met june Mames toop to han, un dan kjenn jie doa soo junt Bilda moaken. Hey, Pastor Jacob, dee woat vondoag de Bootschoft han. Soo. Goot Morjen, aula. Well, mie freit daut uk, daut ekj kaun hia sennen un mie jeit daut scheen opp een Mames Dach, daut wie kjennen Mother's Day fieren. Un mie jinkj daut emma scheena, wan ekj aun Mother's Day es aun Vodasch Dach, wan von Mom wist ekj bäta, waut ekj sull kjeepen. Ekj kunn fa äa schmocke Bloomen kjeepen. Ekj wist, met woone Bloomen see jlikjen. Un fa Dad wia mie daut emma schwanda, wan hee haud aul aule Tools un hee haud aul säwen Buddelkjes Perfume un hee haud aul aule Kjnipsmassasch. Ekj wist meist nich, waut ekj sull emma fa Dad kjeepen. Oba fa Mom, daut wia emma sea special, wan mie jinkj daut scheen fa äa Bloomen kjeepen. Soo, miene Mom, dee läft nich mea, oba miene Schwiamame deit. Wie wellen seenen, aus wie äa vondoag noch kjennen seenen. Ekj sie excited vondoag, daut ekj kaun eene niee Rieej Bootschoft aunfangen vondoag. Un dise Bootschoften woaren vea Sindach sennen. Soo, de näakjste vondoag un dree Sindach mea, woa wie kjikjen no reed jemoakt. Un Leidaschoft Lektion von Josef sien Läwen. Dit sent de Bootschoften, waut wie woaren de näakjste vea ooda dree Sindach seenen. Un wan wie no Josef sien Läwen kjikjen, dan kjenn wie seenen, daut hee wia een junga Maun, junga Jung, 17 Joa oolt, woat daut meist fuaz sennen. Un Gott, dee brukt am opp een sea besondra Wajch, om de Welt to veendren. Un hee wort de tweede hechsta em Launt. Un nich bloos aus een Vice President, soo aus wie vondoag haben. De Vice President vondoag dän Dach, dee es, wan de Väaschte opp eemol wajch es, dan staupt de aundra doa nopp. Un jo, un soo hee wia nich bloos een Vice President. Hee wia de tweede hechsta, kjeem hee em Launt en siene Welt to dee Tiet en daut Rikj, waut dan wia. Un aule Menschen auntwuaden to am un hee auntwuad to Farao. Un soo hee haud eene groote Oppgow. Oba wie woaren vondoag een bät kjikjen, woo daut aunfunk, aus hee een junga Jung wia. Un woaren een bät no siene Jeschicht kjikjen äwa de näakjste poa Wäakj un seenen, waut kjenn wie lieren, woo wie kjennen bätre Leida woaren. Woo kjenn wie bätre Leida sennen? Un wie sent aule Leida. Wie sajen veleicht, veleicht es hia some von junt sajen, well, ekj hab kjeene Menschen, waut ekj werkjlich leid. Un veleicht best et du selfst. Maunchmol jeft et eene groote Oppgow opp, bloos ons selfst to leiden. Mie haft daut weens soo jegonen, ekj weet meist nich mol mie selfst to leiden. Un oba wie motten ieescht ons selfst leiden, veleicht onse Famielje, onse Frind, ooda wua emma daut es. Oba Gott haft ons jeroopt toom Leida sennen. Un wie wellen äwa dise Tiet lieren seenen, woo kjenn wie bätre Leida woaren. Un soo Josef, dee wia en dise interessante Famielje nenjebuaren. Wie woaren meist fuaz een bät no daut kjikjen. Oba Gott, dee haud am jeroopt. Gott haud am jeroopt, om een Leida sennen. Wie kjennen daut seenen, hee sull leiden, hee sull väawajch gonen. Un waut doa passieet, wie woaren daut näakjste Sindach seenen, doa wieren some Dinja, waut am veleicht trigj backt, ooda am schoof daut een Enjstje trigj von wua hee aum Wajch han wia. Un veleicht haft hee daut selfst doa noch nich mol jewist. Un waut meamol passieet to ons Menschen, wan doa waut jäajen ons kjemt, dan jäw wie opp, ooda wie gonen een gaunz aundren Wajch un wie gonen nich dän Wajch, waut Gott werkjlich fa ons haft. Soo, miene Bootschoft vondoag, dee heet, Deemoot moakt die reed fa Jeläajenheiten, opportunities, wudd wie sajen. Un soo, wan wie deemootich sent, un met daut, wua wie nu sent un wua Gott ons haft nu hanjesat, dan moakt hee uk dän Wajch op, daut doa mea Jeläajenheiten sent. Soo, moakt junt daut, wan jie Notes nämen, dan schrieft daut opp. Un wan jie nich daut oppschriewen, dan nämt junt nu noch een Pen un schrieft daut opp. Wan dit es een von de Keys hia bie. Deemoot, dee moakt ons reed fa Jeläajenheiten, fa opportunities, waut ons wajchkomen. Wie wellen aula hecha komen, wie wellen wieda komen, wie wellen mea Dinja erreichen, wie wellen mea Enfluss haben, wie wellen aul dise Dinja doonen. Un oba daut brukt, daut wie deemootich sent. Un wie woaren vondoag besonda no daut kjikjen, waut daut brukt, daut wie kjennen deemootich sennen. Soo, mie jankat vondoag een bät dän Introduction to doonen, een bät to kjikjen, wua Josef krakjt von häa kjeem un woo hee doa en de Famielje nenpaust. Veleicht sent daut aula bekaunt, veleicht hab jie de Jeschicht aul väl mol äwa jeläst ooda äwa jehorcht, oba wie woaren vondoag doa noch eemol wieda. Soo, von Abraham hab wie jehieet, Abraham haud een Sän, daut wia Isaak, un Isaak, dee haud een Sän, un daut wia Jakob. Un soo Jakob wia de Voda to Josef. Un Jakob, daut es krakjt soo aus ekj heet, oba ekj sie een bät aundasch aus hee. Oba wan wie en 1. Mose läsen, kjenn wie seenen, daut Jakob, dee wia een bät, haud een bät siene Schlikjwäaj, hee wia een bät sneaky, ooda hee haud een bät siene Schlikjwäaj, soo aus hee de Dinja deed, wia een bät hinjarekjs, soo aus Jakob wia, oba doa woa wie vondoag nich soo sea aun focussen. Un oba Jakob, dee jinkj no sienen Schwiavoda, sienen tookjinftjen Schwiavoda Laban, un säd: "Ekj well mie met diene Dochta befrieen." Hee haud dise Dochta jeseenen bie dän Borm, aus dee de Wota jeef, aus hee de Schop Wota jeef, daut wia Rachel, Rachel. Un hee haud dee doa jeseenen, soo hee jeit no sienen Schwiavoda un sajcht: "Ekj well mie met diene Dochta befrieen." Un Laban sajcht: "Jo, du kaust daut doonen. Un oba du, ekj well ha, du saust 7 Joa fa mie schaufen. Daut woat de Pries sennen fa daut, daut du die kaust met Rachel befrieen." Un hee sajcht: "Okay, goot, dan woa ekj daut doonen. Ekj woa 7 Joa schaufen." De Bibel sajcht, daut de 7 Joa, am kjeem daut nich mol lang väa. Ekj wudd emma jedocht ha, daut daut wudd am lang väakomen, wan hee wia en Leew jefollen met Rachel. Un oba de Bibel sajcht, am kjeem daut nich mol lang väa, wan hee luad soo no dän Dach, daut hee sikj wudd kjennen met Rachel befrieen. Un nu es et een groota Kjastdach. Un nu es et soo wiet. Hee haft 7 Joa jeschauft. Nu well hee sikj befrieen. Un es groota Kjast, un hee haft aule Menschen enjelot. Un dan zemorjes wakt hee opp. Un dan woat hee aun, hee haft sikj met de orrajchte Mejal befriet, haft sikj met Lea befriet. Un soo, ekj weet nich, waut es aunjegonen. Aus dee haud too väl Koffe jehaut, ooda dee haud bloos mea Candles jefält. Ekj weet nich. Irjentwaut es doa aunjegonen. Oba anyway, hee wakt opp un haft sikj met Lea befriet. Un hee jeit trigj no sienen Schwiavoda un sajcht: "Soo, waut jeit hia aun? Ekj hab 7 Joa jeschauft, ekj well mie met Rachel befrieen, nu hast du mie dit hia aula jeswitcht, nu sie ekj met Lea toop." Un sien Schwiavoda sajcht: "Jo, ekj must daut bloos doonen, daut es nich soo rajcht Mood, daut du de tweede Elste wurscht befrieen. Lea es de Elste. Un daut es wuarom ekj deed daut bloos, om daut, dit es wie daut haben bie ons, daut, jo, mau de Ieeschte sikj befriet." Un hee es nich tofräd met daut. Un dan sajcht hee wada: "Oba goot, wan du die west met Rachel befrieen, daut kaust du uk. Schauf bloos noch eemol 7 Joa fa mie. Un dan kaust du die met Rachel befrieen." Hee sajcht: "Okay, dan well ekj daut doonen. Wan hee wia met Rachel en Leew jefollen, dit wia siene Fru, met dise wull hee sikj befrieen. Un oba hee luad nich 7 Joa, hee wia eene Wäakj met Lea toop, un dan befried hee sikj met Rachel. Dit sent Sestren. Un dit wia eene schlajchte Idee. Un daut es vondoag dän Dach eene schlajchte Idee. Daut es eene aundre Bootschoft, dee woa wie nich vondoag seenen. Oba daut wia nich eene goode Idee, oba dee befried sikj dan met de Sesta. Un dan wullen see aunfangen, Kjinja to haben, Famielje to haben. Un Lea, dee haud Kjinja. See haud daut ieeschte Ruben un Simeon, Levi un Juda. Soo see haft Kjinja, eent no daut näakjste. Un Rachel, dee haft noch emma noch kjeene Kjinja nich. Un to dee Tiet wia daut noch dolla soo, wan eena Kjinja haud, dan wia daut nich een Säajen. Daut wia een bät soo aus wan Gott jäajen äa wia. Un see wort aul vedrisslich äwa dise gaunze Sach. Un see jeef de Schult no Gott un säd, waut doa oajch wia, un see kunn bloos nich Kjinja haben. Un oba opp eemol dan felt äa bie, un see sajcht to Jakob, daut äa Voda, dee haft äa eene Kjäakjsche jejäft, dee heet Bilha, un see sajcht to Jakob: "Wuarom wurscht du nich met äa befrieen? Un dan kaust met äa Kjinja haben, dan wudd daut een bät soo sennen, aus wan daut äare Kjinja sent." Un Jakob sajcht: "Okay, dan doo wie daut." Dan haben see noch wada Kjast un befriet sikj met Bilha. Un dan haft Bilha twee Kjinja, Dan un Naftali. Un soo, un Rachel haft emma noch kjeene Kjinja. Un dan woat de Sesta aufjenstich un sajcht: "Oba wan dise eene Kjäakjsche haft, ekj hab uk eene Kjäakjsche." Un dan jeit see no Jakob un sajcht: "Miene Kjäakjsche Silpa, du kaust die met dee uk befrieen, wan see kunn uk nich mea Kjinja haben, dan kaust met äa noch some Kjinja haben, un dan wudd et uk soo sennen, aus wan et äare wia." Un Jakob sajcht: "Okay, dan haben wie noch eene Kjast mea." Soo hee befriet sikj noch wada. Un dan haft Silpa twee Junges, Gad un Aser. Un dise gaunze Tiet hia, Rachel haft noch emma kjeene Kjinja. Un ekj weet nich, woo väl Tiet daut woat sennen verbie gonen, oba dan passieet waut, dan haft Lea noch eemol wada twee Junges mea. Issachar un Sebulon. Un dit kunn veleicht sennen, ekj weet nich, 30 Joa jewast, ekj weet nich, woo väl de elsta Jung woat sennen jewast, 20, 30 Joa. Dit sent aul Joaren vegonen un Rachel haft emma noch kjeene Kjinja. Un dan opp eemol passieet daut, daut see onsen Hero Josef haft. Josef un dan noch een kjliena Brooda Benjamin. Un dit es, wua Josef en eene Famielje nenpaust. Un soo, daut es een sea interessaunta Wajch, soo aus Josef oppwosst, wan hee es de Elsta to Rachel, hee es oba nich de Jinjsta en de gaunze Famielje. Un soo, hee wudd soo sennen, soo aus daut Meddel, daut Kjint von enne Med. Wäa es aula dee von enne Med? Wäa es enne Med? Jo. Un soo, feelt jie hia mol soo, jie sent utjeloten, right? Feelt jie soo utjeloten, aus jie oppwossen? Jo, someday, Doktor. Okay. Soo, de meddelste Kjinja, dee feelen sikj hia mol utjeloten. Dee feelen soo, de Elsta, dee mott sea oppjepaust un dee kaun nich sea väl. Bie ons woat maunchmol jesajcht, de Jinjsta, dee haft väl to väl Frieheit, de Elsta haft daut nich Frieheit, waut de Jinjsta haft, oba de Meddelste sent bloos enne Med doa. Un de Eldre, dee bossen dee een kjlien bät rom, un dee mott sikj om de kjliene Kjinja kjemmren, dee sent enne Med. Un daut es, wua Josef wia. Un hee woss opp met dise Weedoag, soo von daut meddelste Kjint en de Famielje. Un nich bloos daut meddelste, oba daut meist latste von daut meddelste. Un daut es, wua hee daut soo oppwoss. Un dan kjenn wie een kjlien bät seenen, wua Josef en disen Famieljenboom nenpaust. Un dit es, wua wie de Jeschicht dan nu oppfoten woaren. Un dit es en 1. Mose. Un hia sajcht et, hia es de Jeschicht von Jakob un siene Famieljen. Un aus Josef 17 Joa oolt wia, un ekj jleew, dit es eene groote Jeschicht, dit es een big deal, ekj jleew, dit es waut Grootet, wan et sajcht, aus Josef, wiels daut wia eene groote Famielje, doa wieren noch väl mea, un oba aus hee 17 Joa oolt wia, deed hee met siene Breeda toop daut Vee heeden. Hee schauft met Bilha un Silpa äare Säns. Dan kloacht Josef to sienen Voda von siene Breeda. Wäa es aula oppjewossen en eene Famielje, wua jie kloagen? Ooda wäa haft soone Kjinja, waut dee emol komen kloagen? Ekj jleew, wie sent aula soo daut soo oppjewossen. Un jlikj wie daut sea, wan de Näakjste jinkj kloagen? Ekj jleew, wie jlikjen daut nich. Un waut doa välmol passieet, dee waut doa kloagen gonen, dee sajen bloos daut, waut jana jedonen haft, niemols nich, waut see jedonen haben. Un oba waut doa passieet, wan dee gonen kloagen, wan de Kjinja komen kloagen, daut es, wan see wellen daut System omdreien un see wellen haben, daut doa saul mea Favor sennen fa an, un de Elren sellen an dolla jlikjen un an hecha häwen. Un soo stal ekj mie daut väa hia met Josef. Hee well haben, daut am saul uk jeseenen sennen, un dan see sellen am uk jlikjen, un dan jinkj hee un kloacht von siene Breeda. Un dan besied daut noch sajcht et, Jakob jleicht Josef dolla aus irjent sest een von siene Kjinja. Un dit es uk nich eene goode Idee, besonda wan et eene Famielje es met 12 Junges. Un wie weeten, daut es noch eene Dochta doabie, veleicht noch mea Dochta, oba eene weet wie fa secha, waut et sajcht enne Bibel. Soo wia eene groote Famielje. Un Jakob, dee jleicht Josef dolla aus irjent een aundren. Un soo, daut es nich een goodet Dinkj, wan wie enne Famielje Favoritos haben, waut onse baste Kjinja sent. Oba daut es waut hia es, daut soo passieet. Wiels Josef kjlien wia, aus Jakob aul ella jeworden wia. Soo, Jakob, dee wia een bät ella, wie sagen daut en dän Boom, oba Josef es mol jebuaren wia, un hee jleicht Josef sea. Un Jakob, dee muak een schmocken Rock, dit es von wua daut häakjemt, the coat of many colors, daut es wua wie hia mea Kjlieren bie haben, daut es wua daut häakjemt, wua wie mea mol von hieren, dän Rock von sea väl Kjlieren. Un aus siene Breeda sagen, daut de Voda am bäta jleicht aus an, stieed an daut un see kunnen nich mea frintlich to am räden. Un ekj jleew, daut wia mea aus daut see nich bloos kunnen frintlich to am räden. Wie wudden maunchmol sajen, daut wia een bät dikje Loft aul, daut rät sikj nich fein. Oba ekj jleew, daut wia väl mea aus daut. Näakjsten Sindach woa wie seenen, soo aus dise Breeda plonen, am doot to moaken. Un äwa däm, un see wudden am bloos vekjeepen. Soo, see hauden aul lang sikj jeoajat äwa am, daut wia nich bloos, daut see nich high säden to räden. Hia sajcht, see kunnen nich frintlich räden. Oba ekj jleew, see hauden sikj jeoajat. Un hia kjenn wie daut een bät seenen, de gaunze Dinkj von soo aus daut doa en de Famielje woat jedreit haft. Hia es dus een Jung, waut Papa sea jleicht. Un see kunnen dän nich sea goot lieden. Un dan passieet et noch, nu neem sikj daut noch soo rom, daut Josef eenen Droom haud un daut hee siene Breeda dän vetald. Ekj denkj soo, wan hee uk aul bloos haud dän Droom jehaut un nich wia gonen de Breeda daut vetalen, wudd et veleicht sea lang nich soo väl Trubbel haben jejäft. Wudd meist fuaz een bät no daut kjikjen. Oba hee haud disen Droom, hee haud eene Vision, wie weet hee daut, daut dis Droom, dee wia von Gott. Dit wia eene Vision, waut hee kjrieech. Dit wia, waut Gott am leid, wua hee sull hangonen. Un dit es, waut hee sull doonen. Oba hee, ekj wudd sajen, hee muak dän Fäla un jinkj un vetald met siene Breeda doavon. De Droom, dee muak de Breeda noch hasslicha. Soo, dee wieren ieescht aul hasslich un kunnen nich frintlich met am räden. Nu muak daut bloos noch hasslicha. Oba hee säd: "Horch eemol no mienen Droom. Wie brochten aule Goawen toop opp eenen Flakj, un jrod soo met eemol recht miene Goaw sikj steil aun, un june kjeemen rom dee un kjneeden sikj ver miene Goaw." Un soo, dit es een Droom, waut hee haft. Un siene Breeda säden: "Meenst du, daut du äwa ons rejieren woascht? Meenst du, du woascht Macht äwa ons haben?" Aus hee an disen Droom vetald, worden de Breeda noch hasslicha. Hia es dit soo sajcht et, aus hee dän Droom vetald. Opp Enjlisch un aundre Äwasatungen sajcht et, soo aus hee dän Droom vetald. The way he talked about it. Soo aus hee von dän Droom vetald. Un hia es dit soo, well ekj bloos ons aula Moot moaken. Wan Gott to die rät un Gott die eene Vision jeft von Dinja, waut du saust doonen, un wua Gott die hanleit, dan sie väasechtich, woo du met aundre Menschen doavon rätst. Wan dise Breeda, dee stieeden sikj sowieso aul äwa am, oba dan daut hee romjinkj un, wie wudden maunchmol sajen, rubbeld daut een bät soo em Jesecht. Soo aus hee daut vetald. Un ekj weet nich, aus jie daut mol beläft haben, oba daut jeft Menschen, dee haben noch mol jesajcht: "Dit es, waut ekj aules well doonen, un dit es, waut Gott mie jeroopen haft." Un du sajchst: "Werkjlich? Ekj weet nich gaunz, nä." Un et wudd bäta sennen, wan dee daut veleicht nich mol hauden to die jesajcht. Soo, wan du daut best, un Gott haft die jeroopen no something, un du hast een Droom jehaut ooda eene Vision jehaut, un du feelst, de Heilje Jeist rät to die, dan sie sea väasechtich, woo du de näakjsten jeist met daut räden. Wan dise, dee muak daut vedrisslich, soo aus hee doavon vetald. Ekj stal mie soo väa, dee woat, haft noch sea brow von daut jerät un nich sea deemootich met daut jewast. Een bät groot jewast un sajcht: "Jie Junges, jie woaren noch seenen. Een Dach woat daut krakjt soo passieren, soo aus et hia sajcht. Jie woaren junt aula dol kjneeen to mie un aul dee Dinja." Ekj stal mie soo väa, daut hee woat uk ha doa een bät pjuks met daut un vesocht doa de Junges moaken to seenen, daut een Dach woa jie seenen, jie woaren junt noch kjneeen ver mie. Ekj sie nich bloos de kjliena Brooda, ekj sie nich dee, met waut et nuscht nich es, ekj woa junt wiesen. Un soo, woa wie careful sennen, woa wie oppaussen, woo wie räden met daut, waut Gott ons sajcht, met de Vision, waut hee ons jejäft haft, wua wie hangonen sellen. Un Josef haud noch eenen Droom un vetald siene Breeda dän. Soo wada jeit hee no siene Breeda un hee sajcht: "Ekj hab wada jedreemt. Un ekj jleew, dit Mol saten see rom aun Onkas Desch, wan et sajcht, hee rät to aule Breeda, to dän Voda un to de Mutta. Soo, ekj stal mie daut bloos soo väa, dee saten rom aun Onkas Desch. Un nu sajcht hee noch wada sienen Droom. Un dit Mol kjneeden sikj de Sonn, de Mon un aule Stierns ver mie. Un aus sien Voda un siene Breeda dän Droom vetald, schuld de Voda am un säd: "Waut es dit fa een Droom?" Soo, waut es et nu aunjegonen? Oba wua sent wie nu? Hee sajcht: "Sull ekj un diene Mutta un diene Breeda ons werkjlich ver die bat opp de Ieed kjneeen?" Un siene Breeda wieren am aufjenstich, oba de Voda behilt dit aula. Un soo de Junges, dee wieren aufjenstich. Un de Voda, dee behilt et. Ekj jleew, dee haft äwa jedocht: "Waut es dit? Waut jeit hia, es dit soo krakjt aun?" Soo, dit sent werkjliche Dreem. Wie weeten de Jeschicht, wie weeten, woo daut woat utkomen opp een Enj. Un Gott, dee weet uk met mie un met die, woo daut woat opp een Enj utkomen. Un wie haben maunchmol disen Droom, wie haben dise Vision. Un hia es dit soo, wia et soo, daut dit woat werkjlich passieren. Dit seenen wie lota enne Jeschicht, näakjstet Mol seenen, wua wie daut seenen, daut et werkjlich passieet. Gott, dee haud een Plon fa Josef. Gott, dee haud een Plon fa am, om de Welt to veendren. Daut hee wudd een Deel Enfluss haben, hee wudd groote Dinja kjennen doonen fa Gott. Un Gott haft uk een Plon fa mie. Un Gott haft een Plon fa die. Gott haft een Plon fa jieda eena von ons. Un hee well haben, daut wie sellen Enfluss haben. Wie sellen de Welt veendren. Veleicht es et, wua emma wie sent nu, es et bie de School, bie onse Oabeit, onse Community. Oba Gott, dee haft ons jeroopt, om sien Rikj to veendren. Daut es, wuarom wie hia sent. Un wie sent veleicht maunchmol too väl mol soo, daut met mie helt et nich waut aun un ekj sie nich een Leida. Un ekj hop, äwa dise näakjste Sindach, wua wie daut seenen, daut wie sent aula Leida, Gott haft ons aula jeroopt, om een Dinkj doonen. Un Gott, dee moakt ons reed, om ons ne Hecht jäwen no de näakjste Level. Opp Enjlisch saj wie Promotion. Oba Gott, dee moakt ons reed, om ons ne Hecht jäwen, daut wie woaren wieda komen. Oba wie motten ons loten, daut wie ons reed moaken. Gott, dee moakt opp eemol hastich, hee moakt ons reed, opp eemol hastich haft hee ons Hecht no de näakjste Level. Een bät wada no David siene Jeschicht. David, dee es een Schopshoad un hee jeit opp de Stap un hee deit de Schop heeden. Opp eemol hastich es hee bie een Kjrich, haft am Voda doa han jeschekjt un hee es reed. Gott haft am reed jemoakt un von doa wieda haft hee sea grooten Enfluss en daut Launt, wua hee wia. Even Jesus wia et soo staut. Jesus wia een Carpenter, hee jinkj bloos de Lenj, schauft met siene Breeda, met sienen Dad toop. Hee wia een Carpenter un opp eemol hastich, opp eemol een Dach es hee reed. Un see sent bie ne Kjast un siene Mame sajcht: "Nu es et Tiet. Hia fält Wien to moaken." Hee deed sien Wunda, siene Ministry funk aun. Oba Gott haud am derch de Tiet aul reed jemoakt. Jesus es een bät ne aundre Jeschicht, oba hee must sikj uk reed moaken fa daut, waut Gott haud fa am. Soo, wie moaken reed en jeheim, un Gott, dee haft ons ne Hecht en de public ver Menschen. Un soo, wie haben aula een besondra Zweck. Du hast een besondra Zweck. Du hast bloos een besondra Purpose. Un soo jieda eena von ons. Un soo drei die bloos mol no dien Noba un saj: "Du hast een besondra Zweck." Daut bloos mol. Drei die no dien Noba un saj: "Du hast een besondra Zweck." Wie sent jeroopt, om een Unjascheet moaken. Wie sent hia nich bloos groot soo, bloos om de Tiet hia es dit soo ha. Wie haben Enholt, Gott, dee haft ons hia hanjesat, daut helt waut aun met ons. Un du hast ne Bedienunk doahinja, Gott haft ne Rechtunk fa ons, haft ons ne Oppgow jejäft. Un daut es wäa wie sent. Gott well haben, daut wie sellen uk groote Dinja doonen. Un wan du die vondoag veleicht nich doano feelst, veleicht best du opp dee Städ, wua Gott die aunfangt reed to moaken fa waut doa noch kjemt. Wan wie wellen aula reed sennen fa daut un Gott haft daut aula fa ons. Un Gott haft ons Gowen jejäft, Gott haft ons aules jejäft, waut ons brukt. Hee haft ons dän Heiljen Jeist jejäft. Hee säd, hee wudd trigjgonen nom Himmel foaren, oba hee wudd ons dän Heiljen Jeist loten, dee wudd bie ons sennen, dee wudd met ons gonen. Hee wudd ons aules jäwen, waut ons fält, om daut wie hia opp dise Welt wudden kjennen groote Unjascheet moaken un wie wudden de Welt kjennen veendren fa am. Un hee haft ons aules jejäft, aule Fäichkjeiten, waut ons fält, daut wie daut kjennen doonen, wan wie ons bloos loten brucken. Oba hia es daut Dinkj, de Tiet un de Stich, daut Gott entscheiden. Un maunchmol es et, daut wie wellen de Tiet saten, wanea de Tiet es, un wie wellen ons uk ons eenen Wajch saten un sajen: "Dit es de Wajch, hia well ekj gonen." Un wie motten bloos daut toostonen, daut Gott es de Wieet. Gott es äwa aules. Hee es ons Har. Hee es dee, waut rejieet. Un daut hieet sikj soo eefach. Oba wan et bie kjemt, bie onse eejne Wajch gonen, un de Dinja, waut hia opp dise Ieed sent, maunchmol kjemt et doaropp aun, daut wie bloos ons eejnen Wajch gonen un wie vejäten daut, daut actually es Gott ons Wieet. Hee es dee, waut ons leit, hee es dee, waut ons sajcht, waut de näakjste Staup es, wanea de Tiet es un wua wie sellen hangonen. Wie sent siene Deena. Hee es ons Har, wie sent siene Deena, oba hee es soo leeftolich un soo goot to ons. Un hee sajcht daut, hee nant ons onse Kjinja, siene Kjinja. Wie kjennen siene Kjinja sennen un hee well haben, daut wie sellen de Welt bloos veendren. Un de Auntwuat, om en Gott siene Vollheit to waundlen, ooda daut wie kjennen en Gott siene Vollheit sennen, daut wie krakjt doa sent, daut wie weeten, dit es, wua Gott ons haft hanjeschekjt, daut es, daut wie dan bloos ons hanjäwen to Gott. Un sajen, du best de Wieet, ekj sto jieda Dach zemorjes opp un saj, du best de Wieet, ekj go dän Wajch, de Tiet, wan du mie sajchst, daut ekj saul gonen. Un soo, wie woaren doa bloos aun denkjen, daut de Tiet, wanea Gott ons no de näakjste Staup nemt, no daut näakjste Level, daut es siene Tiet, un dee Stich, dee jehieet uk to am. Un wie woaren daut noch mea seenen von Josef, woo daut wia en sien Läwen. Oba Gott, dee es sea groot om to doonen, om daut wie tru sent, wua wie vondoag sent. Doa, wua du nu best. Doa, wua du nu best, sie tru en daut un sie deemootich en daut, wua du vondoag best. Daut es, wua Gott sea om to doonen es. Jesus, dee säd daut, morjen, doa sent aul jenuach Sorjen fa morjen, kjikj bloos no vondoag. En sien Jebäd, doa säd Jesus, jeff mie vondoag, waut mie vondoag fält. Hee lieed ons to bäden. Hee säd, läw fa vondoag. Un wan wie bloos fa vondoag läwen, wan wie bloos deemootich sennen, wan wie flietich sennen, wan wie diligent ooda deemootich sennen un flietich sennen un de Dinja vondoag doonen, wua Gott ons vondoag haft hanjefieet. Un fa vondoag läwen, un dan kaun hee ons dee Tiet reed moaken, daut wie reed sent fa de näakjste Staup. Un daut, jo, nemt de pressure bloos von ons rauf, daut wie kjennen met de Dinja dealen, waut wie vondoag motten dealen. Wan ekj no mien Läwen kjikj, ekj hab fa Joaren soo jeläft, daut ekj doa soo läwd un mie daut nich sea jenuach enjoyed vondoag, daut ekj nich sea kjikj, waut vondoag wia, un ekj läwd aul emma wiet, wiet en verut. Un met dit saj ekj nich, daut wie nich sellen dreemen. Met dit saj ekj nich, daut wie sellen wieda wajch kjikjen un aul dee Dinja un verop plonen, aul daut, daut es aules sea goot. Oba wan wie bloos deemootich sennen un kjikjen, wua haft Gott ons vondoag hanjesat, met daut schaufen, wua ekj vondoag sie, un hee woat ons halpen, daut wie kjennen no de näakjste Staup komen. Un soo wan wie bloos daut vesieekjen to doonen, daut wie tru sent en de Dinja, wua wie vondoag sent. Jakobus hia, dee rät von daut selwje Dinkj. Woa een kjlien bät hia no dit kjikjen. Jakobus, dee sajcht daut, es mank junt irjentwäa weis un vestendich? Wäa well weis un vestendich sennen? En de Tiet, wua wie läwen vondoag dän Dach, ekj saj daut soo, daut es noch wichtja aus jemols, daut wie weis läwen un daut wie vestendich sent un daut wie weeten, wua Gott ons hanleit. Un ekj meen nu nich, daut wie sellen aules kjennen vestonen met de Coronavirus ooda met de Vaccine ooda nich Vaccine un aul dee Dinja. Oba dit rät hia von, daut wie woaren weis sennen, daut wie woaren Gott vestonen kjennen un daut wie woaren opp sienen Wajch gonen, soo aus hee ons leiden deit. Un dan woa wie aul dise Dinja, waut wie em Läwen bejäajnen, dee kjenn wie dan uk unjascheeden. Un soo hee sajcht, es mank junt irjentwäa weis un vestendich, dee saul en sienen gooden Waundel wiesen, daut hee weis un truhoatich es. Un soo daut es ons dietlich, soo met ons Waundel sell wie daut wiesen, daut wie truhoatich sent un soo aus wie läwen doonen. Wan jie oba bettre Aufgonst un ieejennutjet Sträwen em Hoat haben, dan pucht nich met de Woarheit. Soo, hia sent twee Dinja bennen. Hia es dit soo aus de Aufgonst un hia es dit soo aus daut ieejennutjet Sträwen, ooda wie wudden opp Enjlisch sajen, selfish ambition. Un wan wie hia es dit soo bät kjikjen no Aufgonst, bettre Aufgonst, dit es nich goot. Un wie läwen oba en eene Tiet, en eene Welt, wua daut soo eefach es, daut wie kjennen aufjenstich woaren. Wie sent en eene Tiet, wua wie aun Social Media dän Näakjsten kjennen seenen, wan dee on vacation es, un wie kjennen dee äare Bilda seenen. En aundre Wieed, wie kjennen vondoag dän Dach soo sea leicht en aundren sien Läwen nenkjikjen, daut et sea leicht es, daut wie aufjenstich woaren. Dee sent opp vacation, dee sent doa han jefoaren, dise haft een raise jekjräajen, dee haft eene bätre Oabeit un ekj sie emma hia un ekj kom nich wieda un ekj docht, daut wudd aul mie hia. Un dan kjemt et doaropp aun, daut wie Aufgonst en ons Hoat haben. Un soo woa wie doafäa oppaussen, daut wie daut nich doonen, daut wie aufjenstich sent, bettre Aufgonst haben, un daut wie bloos no ons selfst kjikjen. Ieejennutzijet Sträwen, daut wie bloos fa ons schaufen, bloos fa ons schaufen. Dit meent nich, daut wie nich sellen verop schaufen un daut wie sellen plonen un daut wie nich mea Dinja kjennen haben un bätre Dinja kjennen haben, daut es nich von waut et hia meent. Oba waut et hia dit soo von rät, es daut wie wellen maunchmol Gott halpen un wie sajen: Gott, hia sie ekj, ekj sie aul reed om de Welt to veendren un wuarom halpst du mie emma noch nich? Un ekj sie aul reed om bie de näakjste Stoop komen. Ekj vesieekj mie selfst enne Hecht to häwen, veleicht bie miene Oabeit. Un ekj saj, ekj sie väl bäta aus jana, wuarom kjrie ekj nich een Raise? Ooda waut emma daut es, välmol es et, daut wie bloos ons selfst soo feelen, daut de Näakjsta, dee sitt daut nich, waut ekj doo. Ooda ekj saul aul väl wichtja sennen bie miene Oabeit, ooda wua emma ekj sie, ekj sie wichtja, ooda ekj saul aul wichtja sennen, wuarom kjricht de Näakjsta daut? Aul soone Sort, soone Dinja. Un soo, noch eemol wada, daut meent nich, daut wie nich sellen verop kjikjen un daut wie wellen wieda schaufen un daut wie mea Dinja wellen, bloos daut wie nich sellen no kjikjen, daut ieejensechjet Sträwen, daut daut bloos aules es fa ons, waut wie wellen doonen. Un daut passieet. Wan wie wudden oprechtich sennen un wie wudden no ons selfst kjikjen, dan wudden wie sajen, daut passieet. Daut passieet noch mol, daut ekj bloos no mie selfst kjikj, ooda daut ekj aufjenstich woa, wan ekj see, daut veleicht bie de School fa junt, wäa emma no de School jeit, daut somebody else woat jepickt fa een Project, waut ekj docht, waut miens sull sennen, ooda veleicht bie de Oabeit, ooda bie de Oabeit kjricht wäa een Raise, ooda daut kjemt doaropp aun, daut somebody else kjricht dän Credit, waut ekj soo väl, waut ekj jedonen hab, un dän woat jeloft, mie woat nich jeloft, un daut es von waut et hia dit soo rät. Un daut es wichtich, daut wie daut nich doonen, wan daut helt ons trigj von waut Gott werkjlich well fa ons haft, om daut wie dan no de näakjste Stap komen. Un wan et hia dit soo wieda een bät kjikjt, hee sajcht, wiels dit stemt nich met de Woarheit. Soone Weisheit kjemt nich von bowen. Dee staumt von dise Welt. Dee es onjeistlich un dee staumt von Soton. Daut hieet sikj sea oajch, oba waut de Soton well, es, daut wie woaren aufjenstich sennen un daut wie woaren no ons selfst kjikjen un selfish sennen, bloos waut mie fält. Un daut helt ons dan trigj, toom wua Gott ons well hanleiden fa de näakjste Stap. Un fa de näakjste Dinja, waut hee haft fa ons, toom mea Enfluss to haben. Gott haft ons jeroopt, toom Leida sennen, toom een Enfluss haben. En dise Welt, en diene Welt, wua emma du best. Veleicht woat daut nich fa mie un die sennen, daut wie de tweede hechste woaren en de Welt komen, oba en diene Welt, wua du läfst, kaust du een Enfluss haben. Un soo woa wie tru sennen met daut, wua Gott ons hanleit. Un soo, wua de Menschen aufjenstich un no sikj sent, doa es aules ut de Ordnunk un doa jeit daut bees too. Un dan jeit hee wieda, dit es een aundret Chapter, een aundret Kapitel hia es dit, oba daut es noch wieda von dit. Hee sajcht, ooda meen jie, doa es nuscht doahinja, wan de Schreft sajcht, met Iewa woakt Gott äwa dän Jeist, dän hee en ons wonen lat. Un dis Jeist hia, dit es de Heilje Jeist, äwa wäm hee woakt. Dit es de Heilje Jeist, waut Jesus ons jeft, waut Gott ons jeft, wan wie nie jebuaren woaren, wan wie Jesus aunnämen. Un dit es von dän Jeist, waut hee hia es, dit soo rät. Un dan, un doabie well hee ons jratre Jnod schenkjen. Dise jratre Jnod hia, dit es nich de Jnod, waut hee ons jeft, wua wie loos woaren von onse Sinden. Dise Jnod, wan hee sajcht hia aul en een aundren Varsch, de Heilje Jeist es aul en ons, wie sent aul en am, de Heilje Jeist wont en ons, hee woakt äwa ons, oba hee well ons noch jratre Jnod jäwen. Un daut sent aul dise Dinja, de Säajnungen, dee opp Enjlisch wudd wie sajen empower, hee well ons de Krauft jäwen, hee well ons halpen, daut wie kjennen wiedakomen, toom de Dinja doonen, waut hee haft fa ons. Un wie sajen veleicht, well, wan Gott werkjlich soo leeftolich es to mie, wuarom jeft hee mie daut dan nich nu aul? Wuarom kaun ekj dan nich nu aul wiedakomen? Gott, dee kjikjt no ons Charakter, no ons Charakter, un Gott, dee es too leeftolich, om ons aules aul nu to jäwen, ver dien Charakter reed es. Wie seenen daut en Josef siene Jeschicht. Wan Gott am haud jesajcht, fuaz daut hee sull de tweede hechste sennen em Launt, sien Charakter wia nich reed fa daut. Oba Gott holp am äwa de näakjste some Tiet, wua wie seenen, woo Gott am holp, am lieed un sien Charakter shaped, om daut hee kunn reed sennen fa waut Gott haud fa am. Gott es jäajen dee, waut stolt sent. Dit Wuat hia es dit soo jäajen, opp Enjlisch sajcht et oppose. Un ekj stal mie daut een bät väa, soo aus bie de Football, doa, wan de Junges Football spälen, daut sent een bät sea groote Junges un dee haben emma eene Line opp, eene gaunze Line, daut dise aundre doa nich sellen derchkomen. Dee haben met aules waut see kjennen stonen see doa jäajen un de Junges, dee rannen sikj doa jlikj toop un, oba dee oppose, dee stonen doa un dee sent doa jäajen. Un daut es een bät waut ekj aun denkj, wan et sajcht, Gott es jäajen dee waut stolt sent. Hee kjemt jäajen daut. Daut saul hia von beid Sieden to seenen sennen. De aundre Dinkj sajcht, oba dee waut deemootich sent, jeft hee Jnod. Hia rät et wada von de Jnod. Wan wie deemootich sent, hee jeft ons dise aundre Dinja noch bowenop. Nich bloos daut hee onse Sind wajchnemt, oba hee jeft ons noch mea Jnod bowenop, daut wie kjennen dän Roop erfellen, waut hee haft fa ons. Aulsoo, unjastalt junt Gott. Soo, wie räden hia aul een bät von Gott es de Wieet, hee es de Leida, hee es dee waut äwa ons es. Wie sent siene Kjinja, wie sent siene Servants. Un soo, wan wie am unjastalen, wan wie am froagen, soo, waut es de näakjste Staup? Waut es de näakjste Tiet? Wanea es de Tiet? Wanea es de Stich, daut du mie kaust halpen, daut ekj kaun no de näakjste Level komen? Un stalt junt jäajen dän beesen Fient, dan woat hee von junt veschwinjen. Ekj jleich daut hia es dit soo, daut et hia sajcht woat. Ekj jleew, wie aus Christen, wie haben too väl mol dän Trubbel, daut wie sajen, well, bäd, un dan fang ut, daut et woat schaufen, ooda soone Sort Dinja. Un daut sajcht hia nuscht von veleicht, un veleicht woat hee dan veloten, ooda wan die daut jlikjt, dan woat hee aufbacken. Stal die jäajen dän beesen Fient, un hee woat dan veschwinjen. Soo, no daut junt no Gott, dan woat hee uk dicht bie junt komen. Un soo, wan wie bloos dicht aun no Gott komen, un hee woat noda no ons komen. Ekj well hia bloos noch een Varsch mea läsen, lot mie hia uk fuaz doonen hia. Lukas Kapitel 9, hia es dit soo. Dit es Jesus, waut hia es dit soo rät. Ekj jleich daut, wan ekj enne Bibel kjikj, wan daut root jeschräwen es, de Bibel es aules Gott sien Wuat, oba wan daut root jeschräwen es, dan lot ekj mie emma aun, hia es Jesus selfst jewast, un dit es von waut hee rät. Un hee sajcht, dan säd hee to an aula: Wäa met mie well metkomen, mott von sikj selfst vejäten un däachlich sien Kjriez oppnämen. Un soo waut daut meent es, daut wie bloos to onse eenen Plon un onse eenen Läwen nä sajen. Meent daut nu, ekj mott nu aules oppjäwen un mien Läwen oppjäwen? Daut es nich von waut et hia rät. Oba dän Plon waut Gott haft fa ons, daut wie dän hinjaraun gonen, nich ons eenen Plon. Wan et sajcht, wäm doaraun to doonen es, sien ieejnet Läwen to raden, woat daut velieren. En aundre Wieed, wan du vesieekjst, dän Droom waut du hast, un dee Vision waut du hast, waut Gott fa die haft, wan du dän west selfst utfieren un du sajchst, dit woa ekj doonen, un dit es dit soo woa wie daut doonen, daut es leicht mäajlich, du woascht daut velieren. Du woascht daut velieren, wan daut es waut hee hia es dit soo sajcht, wan du west aules met diene ieejne Krauft doonen. Daut es wichtich, daut wie am loten daut doonen. Oba wäa sien Läwen om mienhaulwen velieren woat, dee woat daut raden. Un soo, wan wie ons bloos kjennen hanjäwen to Gott un sajen, dit es dien Roop fa mie, un ekj weet nich wanea daut de Tiet es, ekj sie deemootich en de Tiet wua ekj nu sie met de Dinja waut du mie hast jejäft, oba ekj moak mie reed fa de näakjste Staup, wua emma du mie woascht hanleiden. Ekj jleew, maunchmol es et wichtich, daut wie stoawen to onsen Droom un jäwen Gott de Frieheit, daut hee dän Droom erfellen kaun. Hee haft ons een Droom jejäft. Hee haft die een Droom jejäft. Waut emma de Droom es, un du best veleicht aul onjeduldich un du sajchst, wuarom passieet daut noch nich? Wuarom es daut emma noch nich passieet? Ekj wudd aul jleichen, wan et mol passieet wia. Un ekj weet daut, daut hee haft mie een Droom jejäft. Wuarom es daut emma noch nich bat doa? Un wan wie ons bloos jeloten sennen, daut es en Gott siene Tiet, hee stalt de Tiet un hee moakt daut opp fa ons. Un derch dise Tiet, derch daut Läwen, soo aus wie derchgonen, woat hee ons Lektionen jäwen, hee woat ons lieren, hee woat ons halpen, toom daut wie wiedakomen. Wan wie aun Tiet denkjen, wie sajen, nu es et aul Tiet, nu saul ekj aul mol bie de näakjste Level sennen, mott wie bloos aun denkjen, daut Gott siene Tiet, daut es gaunz aundasch aus onse Tiet. Ekj stal mie noch mol soo väa, daut, well, Gott, dee haft kjeene Sekunden, kjeene Stunden, Minuten un Doag un Moonaten un Joa ooda Wäakjen. Gott siene Tiet es aundasch. Veleicht es et, en mien Kopp denkj ekj mie noch maunchmol soo derch, daut jiedet Mol, wan eene Sekund derch es, daut es een Joa. Ekj weet, bie am es nich Tiet, oba wie sent aul maunchmol onjeduldich, ekj sie onjeduldich, nu sie ekj aul reed fa de näakjste Staup. Gott, wua best du? Sitst du mie emma noch nich? Ekj sie aul reed om daut näakjste Dinkj to doonen. Un oba Gott siene Tiet es wichtich, daut wie ons hoolen aun dee Tiet. Un Ekj well die bloos Moot moaken, daut äwa dise näakjste poa Wäakj, daut wie, wan wie wieda kjikjen en Josef sien Läwen un von sien Dinja, waut hee woat derchgonen, daut daut woat to ons räden un daut wie woaren wieda komen, wie woaren wausen aus Liera. Waut välmol passieet es, un even in ministry passieet daut, daut wie bloos opp eemol oppjäwen un to Sied gonen, wan daut es eene schwoare Tiet, ooda waut emma doa passieet, un wie schmieten aules to Sied. Veleicht en ons Business, en de ministry, ooda en dien ieejnet Läwen, en dien Jeschaft. Du kjemst opp eemol bie wua, daut es eene schwoare Tiet, un du sajchst: "Nu jäw ekj opp, dit hia kaun ekj nich derch." Un wan wie no Josef sien Läwen woaren kjikjen, noch wieda en de näakjste some Wäakj, dan woa wie seenen, daut hee jeef nich opp, hee wia tru en de Dinja, wua hee bennen wia. Un vondoag, wan wie de Jeschicht läsen, kjenn wie dän gaunzen Circle seenen, kjenn wie dän gaunzen Rinj seenen, bat wua hee kjeem, bat wua hee de tweede hechste wia en de Welt. Oba wan hee wudd ha oppjejäft un tweschen un jesajcht: "Dit es nich fair, dit es nich rajcht, ekj jäw nu opp, ekj go mienen ieejnen Wajch", wua wudd daut Volkj Israel dan sennen? Daut gaunze Volkj Israel leid hee to de näakjste Level, met daut hee tru wia en de Dinja, waut hee deed. Un Gott kunn am brucken. Un soo, ekj well die Moot moaken, daut, lot die reed moaken. Lot die reed moaken, wua emma du best. Doa nan wie dise Bootschoft reed jemoakt. Reed jemoakt, because Gott, dee well die reed moaken, hee moakt mie reed. Un maunchmol kjenn wie daut nich vestonen, wua ekj nu sie, waut helt dit aun? Soo aus wua ekj hia nu sie, ekj docht, dän Droom es doa. Dän Droom, waut ekj haud, de Vision, waut ekj haud, daut es doa. Un ekj haud dit Plon fa mien Business, ooda ekj haud dit Plon fa miene Ranch, un ekj sie nu noch emma hia. Gott, dee moakt die reed. Un soo woa wie ons bloos loten reed moaken. Woa wie ons loten reed moaken, daut hee to ons rät, daut hee ons leit un daut wie reed sent fa de näakjste Stap. Wan wie wudden daut aula kjrieen nu opp eemol, waut hee haft fa ons, ekj wunda, aus wie daut wudden kjennen vedroagen. Wie wudden veleicht de Load, ooda de responsibilities, de Veauntwuatunk nich kjennen droagen, wan hee ons nich haft ieescht reed jemoakt. Un soo, wua emma du best, stal die bloos daut soo doa nenn, daut Gott, dee moakt die reed fa jratre Veauntwuatunk, waut hee haft fa die. Un du sajchst: "Well, dit es eene schwoare Tiet, mien Business jeit derch eene schwoare Tiet, ooda mien negocio, ooda bie miene Oabeit, ooda waut emma daut es." Veleicht schaufst du met wäm toop bie de Oabeit, veleicht dien Wieet, veleicht een Partner bie de Oabeit, waut emma daut es, waut een bät ruch jeit, dan woa wie daut brucken, om daut wie kjennen wieda wausen un daut wie kjennen wieda komen. Veleicht best du en eene Tiet, wua du sajchst: "Well, ekj wudd aul wellich mol bie de näakjste Niveau komen, bloos ekj hab weinich Ennom, ekj hab weinich Jelt, waut doa nenn kjemt." Dan wudd ekj die bloos toroden, dan bruk daut krakjt, un Gott woat daut uk brucken fa die, om daut du kaust een bätra Vewaulta sennen met de Ennom, waut du nu krakjt hast. Gott well die emma met jieda Dinkj lieren. Un soo, wan daut weinich Ennom es, dan bruk daut, daut Gott die kaun lieren, un hee woat die lieren, woo een bätra Vewaulta sennen. Veleicht best du opp eene Städ, wua een Deel Jelt es, wua mea Jelt nenn kjemt nu. Dan es daut de Tiet, wua Gott die veleicht well brucken, om een bätra lieren, om woo du kaust investen, woo du kaust wua investieren. Un soo, waut emma fa eene Loag von Läwen du best, woa wie bloos dise Lierarschoft Lektion nämen von Josef sien Läwen un daut ons aunwenjen un sajen: "Gott, ekj sie hia, ekj sie reed om daut näakjste Stap nämen, oba wua ekj nu sie, woa ekj doomootich sennen, ekj woa jeduldich sennen un ekj woa de Oabeit goot doonen, soo daut ekj reed sie fa de näakjste Stap." Un soo, daut es waut de Introduction vondoag es to de näakjste Rieej Bootschoften. Un ekj hop, daut jie komen trigj to mea von dise Dinja lieren. Voda em Himmel, wie danken die, daut du goot best to ons. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa dise Jeschicht, waut wie jeseenen haben von Josef. Un soo aus hee een Liera wort von een junga Jung, bat de tweede hechste en de Welt. Un halp ons bloos, wua emma wie sent vondoag. Un jieda eena von ons, räd to ons, Heilja Jeist, un halp ons, daut wie woaren bloos jeduldich sennen, daut wie woaren deemootich sennen, un daut wie de Dinja woaren fa die doonen, wie woaren bloos ons loten leiden von die, un daut aunerkjanen, daut du best ons Voda, du best ons Liera, un daut wie woaren en dee Stapen gonen, daut wie reed sent fa daut näakjste Dinkj, waut du hast fa ons. Voda em Himmel, wie danken die un wie sent die goot. Wie bäden dit en Jesus Nomen. Amen. Hey, ekj lieed derch dise Bootschoft, daut wan Gott mie roopen deit, un ekj lua nu, daut et saul de rajchte Tiet sennen, dan woat mie reed jemoakt, om daut ekj reed sie, om daut to doonen, waut Gott fa mie jeroopen haft. Soo, waut hast du jelieet? Waut wia daut, waut du lieedst derch dise Bootschoft? Ekj hop, du hast waut jelieet, waut kaun een Säajen sennen fa die, waut dien Läwen woat bäta moaken. Hey, daut näakjste, kjikj no dän Screen, wie woaren de Bekauntmoakungen seenen. Dit sent de Bekauntmoakungen fa dise Wäakj un fa waut doa aunkomen es. Wie haben wada de Klaussen, waut wie nanen Reed toom Befrieen Klaussen. Un soo, wan jie von dee sent, waut wudden jleichen to befrieen em Korten, dan rod wie too, daut jie dise Klaussen nämen. Dee woaren em Juni sennen un em Juli. Un jie kjennen junt oppsajen bie dän Informationsdesk. Dise Klaussen, dee sent 8 Wäakj lang. Un wie roden junt bloos too, daut jie daut aun de Tiet doonen, daut wan jie plonen junt to befrieen, daut jie junt nu oppsajen, daut jie daut nich gaunz bat toolatst luren. Wan jie von eent von onse Pastores hia en Läwenswota wellen haben, waut junt saul befrieen, dan rod wie too, got dise Klaussen derch, Reed toom Befrieen. Dee woat em Juni un em Juli sennen. Dan lota em Joa, Oktoba un Novemba, woa wie noch wada dise Klaussen haben. Noch een Dinkj mea, dise Wäakj, Mondach, Klock 6 owes, dan woa wie de tweede Lektion rutschekjen von Weisheit fa Elren. Dee woat Klock 6 owes rutjeschekjt woaren aun YouTube ooda aun onse App, kjenn jie dee seenen. Ons jeit daut soo scheen, daut wie daut haben kunnen rutschekjen, verje Wäakj, de ieeschte Lektion. Wie haben onjefäa 4000 Menschen, waut haben jekjikjt no de ieeschte Lektion. Un wie froagen bloos, daut jie dee kjikjen doonen un daut jie dee rutschekjen. Schekjt dee rut no june Frind, schekjt dee rut veleicht aun june Status, dän Link ooda waut emma, daut mea Menschen kjennen Weisheit fa Elren Lektion derchgonen. Un woo see bloos kjennen wausen un äare Kjinja opprakjen. Soo, kjikjt no daut dise Wäakj Mondach, Klock 6 fa Lektion 2. Dise Wäakj, dän 13., daut es Donnadach, dan es daut dän Dach, wua wie Himmelfoat fieren. Un wie woaren dän Dach nich Gottesdeenst haben hia bie de Kjoakj, oba wie wenschen junt bloos eene goode Tiet, wan jie veleicht dän Dach aufnämen, met Frind toop sennen. Wie wenschen junt Gottes Säajen aun dän Himmelfoatdach. Un toolatst hia noch well wie junt bloos enloden to de Jebädstiet hia en de Klausstow, nu haulf 11 ooda 10:30, woat doa eene Jebädstiet sennen. Kaun doa, wäa emma doa well, kaun doa nenkomen. Wie woaren bäden fa onse Rejierunk, fa Dinja, waut en onse Omjäajent aungonen, un fa de Kjoakj. Un wan die Jebäd fält, kaust du uk nenkomen. Ooda du west bloos Poat von sennen, wua mea Menschen toop sent en Eenichkjeit un bäden, komm en de Klausstow nen, haulf 11. Un dan daut aundre Dinkj es, to diene rajchte Sied, doa hab wie onse Koma. Jie kjennen doa han gonen, wan junt waut fält fa june Koma, got doa han un de Diakon woat junt doa een Pak Äten metjäwen. Ooda wan du von dee best, waut well daut unjastetten met Jelt, dan got doa uk han un jie kjennen de Diakon daut Jelt doa jäwen. Un wie kjennen bloos aula toop een Poat von sennen von dise Koma. Hat bloos een jesäajenda Sindach. Hey, aule Mames, ekj well junt bloos sajen, got no dän Informationsdesk, pikjt junt doa some Bloomen opp, dee sent doa soo fa junt, ooda aule Frues, wudd ekj sajen, got no dän Informationsdesk un pikjt junt doa some Bloomen opp, got no dän Booth, waut doa jemoakt es, om daut jie kjennen een Bilt moaken doa von june Famielje, von junt un met june Famieljes toop un lot et bloos scheen gonen derch disen Dach, wua wie Mamesdach fieren doonen. Wie sent toom Enj jekomen von disen Servicio hia soo. Ekj well bloos sajen, hia woat een Jebädsteam hia väaren sennen, wan die daut aun Jebäd fälen deit, komt no väaren, see sent hia soo toom fa junt bäden, waut emma daut es, waut die fälen deit fa Jebäd. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen un wie een Säajen bäden äwa junt un soo wie entloten. Voda em Himmel, dankscheen fa ons hia to loten toopkomen un von dien Wuat lieren, die aunbäden. Un ekj froag bloos, daut du woascht en jiedren eenen säajnen, waut hia es, jiedren eenen säajnen, waut ons aun Livestream kjikjen deit. En dien Nomen, Jesus. Amen.